Pamiarsa, Presiden Joko Widodo galah semeng rahinane mangkin ngresmiang Bendungan Danu Kerti ring Kecamatan Sawan, Buleleng. Presiden rauh sareng Ibu Iriana kasarengin sawatara angga menteri miwah Gubernur Bali. Presiden Jokowi miwah Ibu Negara rauh ring Bendungan Danu Kerti Buleleng galah 11 semeng. Presiden kasarengin sawatara angga menteri kasanggra antuk sesolahan miwah panyatusan siswa-siswi sekolah dasar miwah sekolah menengah pertama. Weda ring sambrama wecana, Jokowi dahat ngapresiasi ring kawentenan Bendungan Danu Kerti puniki sane nelasang prabea 820 miliar antuk kapasitas 5,1 yuta meter kubik air, sane prasida nyokong kauripan ring wewidangan Buleleng, sisi tengah miwah kangin. Risampun punika, Jokowi langsung ngresmiang bendungan sane magenah ring wates petang Desa Inucap. Peresmian kacihnayang antuk ngusud monitor saha nglingga tanganin prasasti. Ring galah inucap taler rauh Menteri PUPR, Mensesneg, Menteri ATR, saha samian pimpinan BUMN. Danu Kerti. Ini dibangun sejak 2018 dan hari ini akan segera kita resmikan. Anggaran yang dikeluarkan untuk membangun bendungan ini adalah sebesar 820 miliar rupiah. Uangnya banyak sekali. Dan kapasitas tampungnya 5,1 juta meter kubik. Besar sekali. Dan luas genangannya kurang lebih 29,8 hektar. Yang ini akan mengairi sawah seluas 588 hektar. Jadi, bendungan ini dipakai untuk irigasi sawah, yang kedua untuk mengurangi. Asapunika taler mungguh ring sambrama wecana Gubernur Koster ngaturang parama suksma antuk wantuan sane sampun kaicenin olih Presiden. Santukan Bali sampun dahat kuantu olih pemerintah pusat ring sajeroning pamargi pawangunan. Koster taler ngajuang mangda Bendungan Inucap mawasta Danu Kertih sane sadurungnyane mawasta Bendungan Tamblang. Menggunakan kearifan lokal, berkenan Bapak, nama yang kami usulkan adalah Bendungan Danu Kerti Buleleng. Danu itu adalah sumber air, nah, Danu Kerti itu artinya menyucikan dan memuliakan sumber mata air. Dan dalam filosofi Lontar Slokantara disebutkan bahwa membangun satu bendungan lebih mulia daripada menggali 100 sumur. Jadi kepemimpinan Bapak itu luar biasa untuk menyejahterakan dan membahagiakan masyarakat Bali. Pangrauh Presiden Jokowi kalanturang antuk ngicenin wantuan sembako saha nyuksrahang BLT ring Pasar Anyar Singaraja. Komang Yuda, Bali TV.